الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian halaman 5, kitab Risalah Mi'raj, Mi'rajus Salikin ila Maqamis Siddiqin. Muqaddimatul kitab, ai hadhihi muqaddimatul kitab. Ini adalah permulaan kitab. Dunia adalah tempat perjalanan hamba yang jauh dan sulit, sedangkan kita hamba yang dhaif dan umur yang pendek dan bekal yang sedikit, bahkan dunia seperti badiah. Badiah itu artinya rantauan yang banyak perampok. Jelas kita mengharap akan pertolongan Allah semata-mata dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dunia adalah tempat perjalanan hamba. Nah, dikehendaki perjalanan hamba itu adalah perjalanan spiritual, perjalanan hati, perjalanan rohani. Bukan dikehendaki perjalanan hamba di sini perjalanan fisik. Awak kita, badan kita lain. Nah, dinta, ada namanya perjalanan spiritual namanya. Mudahan hati kita berasih. Amin ya Allah. Jadi kita ini mencari kebersihan hati, mencari keridaan Tuhan. Ya kah? Inilah disebut namanya perjalanan spiritual. Baik nuntut ilmu. Nah, nuntut ilmu ini termasuk perjalanan spiritual kita. Di sini kada cari duit. Nasi bungkus gin kada jua. Jadi kita duduk di sini adalah salah satu perjalanan spiritual kita, rohani kita, batin kita. Nah, ini qutul qulub, al ilmu qutul qulubi. Ilmu itu adalah makanan hati kita. Jadi bulik pada majelis ini mudahan kawa maamalakan sedikit-sedikit. Nang kaya apa ilmu memaham sedikit-sedikit jua. Nah, jadi beramal, beribadah, baca salawat, baca Quran, bangun malam, puasa, itu bentuk perjalanan spiritual jua. Jadi perjalanan spiritual itu ada dua. Satu, jalan ilmu, yang kedua, jalan ibadah. Itu adalah perjalanan spiritual. Yang dengan dua nang ini nih, dengan jalan ilmu, dengan jalan amal, mudah-mudahan dengan dua macam ini, mudahan hati kita berasih. Gitu. Anu, ya Allah, ya Rabbi, nang kami hadir ni nah jangan dimatiakan kecuali hati kami bersih dan ma'rifah lawan pian. Amin ya Allah. La yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Nang itu nang kita kehendaki, kebersihan hati, kebersihan jiwa. Inilah disebut namanya perjalanan spiritual namanya. Jadi perjalanan spiritual adalah satu di ilmu, yang kedua adalah di amal ibadah, mengamalkan ilmunya. Itulah disebut perjalanan spiritual. Nah, jadi dunia ini adalah tempat perjalanan hamba. Maksud perjalanan hamba adalah perjalanan hati hamba, rohnya si hamba, batinnya hamba, perjalanan spiritual, bukan badannya hamba. Nah, berarti dunia di situ dikehendaki adalah al-hayat fid dunia. Jadi pian catat, dunia adalah tempat, berarti ad-dunya al-hayat fid dunia. yakni hidup di dunia. Jadi hidup di dunia ini adalah perjalanan spiritual kita. Di dunia inilah kita nuntut ilmu, di dunia inilah kita sembahyang. Ya kah? Di akhirat inqata'a amaluh sudah. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh, putus amalnya, ampih sembahyang. Ampih hadir di majelis ilmu, mati dah urangnya. Mudahan sehat panjang umur. Jadi al hayat fid dunya. Jadi al muradu bid dunya huna al hayat fid dunya adalah hidup di dunia. Kalau bahasa kita umur. Nah, jadi umur itu ra'sul mal, modal harta, modal hidup. Nah, jadi kita mudah-mudahan bisa menggunakan umur kita. Ya kalo, manggunaakan malam, manggunaakan waktu duha, ya kalo, manggunaakan waktu sahur, ya kalo, manggunaakan waktu subuh, wal fajri, wal laili, wad duha, wal asri. Itu auqatun mubarakah itu ta. Ini kita duduk-duduk antara maghrib isya nih. Ini auqatun mubarakah. Di rumah HP di tangan jadi haja pang. Cuma sayangnya, sayangnya hidup sekali dua kali akhirat. Ya kalo, hidup sekali dua kali kubur. Jadi kita, yuk kita gunaakan umur kita, nggih, apa yuk, untuk mencari keridaan Allah, kebersihan hati. Jalannya adalah perjalanan spiritual, yakni di dalam ilmu dan di dalam meamalakan ilmu. Apa perjalanan spiritual ini adalah yang jauh dan yang sulit. Oh, berat. Oleh karena itu kena ada akabatul ilim. Ya kah? Akabah taubat. Ya kalo, ada akabah tuh ada, rintangan-rintangan tuh ada. Itu tuh mawani-mawani itu ada. Inta musafir aja kadada pang, kadada rintangan lah urang musafir ta. Inta cuma musafir itu rintangannya zahir gitu nah. Kalau masalah batin nih, ya Allah, banyak banget pang hantunya. Kaya Isra Mi'raj jua ai. Iblis di belakang mengawai, dunia di muka di hadapan menyinggahakan, mahalangi, Yahudi di sebelah kanan, Nasrani di sebelah kiri, supaya nabi kita jangan menghadap Tuhan. Kan? Ya Allah. Jadi oleh karena itu perjalanannya jauh dan perjalanannya sulit. Nah, itu. Jadi perjalanan spiritual ini lebih sulit daripada perjalanan fisik badan kita. Musafir. Perjalanan awak aja lapah uyuh. Ya kah? Ke Mekah dari Jakarta ke Jeddah kurang lebih 9 jam. Kaya tulai di pesawat. Dumul burit. Berapa kali bekamih. Gitu ta. Nah, jadi itu pun itu ta. Belum lagi dari Jeddah ke Madinah pulang bebis. 6 jam, 7 jam pulang. Nah, lawan singgah-singgahnya. Jadi kada gagampangan, kada nyaman-nyaman musafir. Musafir tu lah. Itu hanyar musafir awak. Nah, kita ni menghendaki musafir rohani kita, spiritual kita, handak mencari kebersihan hati kita, mencari ridha Tuhan kita. Nang fafirruna ilallah tu nah. Ya kah? Kita hamba yang daif. Daif tu lemah. Kita hamba yang lemah. Dan umur yang pendek. Dan umurnya pendek pulang. Nah, ini data. Mana lemah, khuliqal insanu da'ifa. Diciptaakan manusia itu hal keadaannya lemah. Kita nih lemah. Lemah akal kita, lemah iman kita, ya kah? Nah, dintata. Dan umur yang pendek. Kita bukan umat sebelum Nabi kita Muhammad. Nang umur nang 100, 200, 300, ada nang sampai 1000. Ya kah? Kada gagampangan umur 1000 tu lah, dulak sako hidup. Gitu. Kalau kita kahandakan hidup lagi. Hanyar aja puluh-puluh tahun hanyar. Nah, urang sampai ratusan, 200, 300, sampai 1000 tahun. Nah, jadi kita nih hamba nang daif, daif di situ, daif, daif iman kita, daif ilmu kita, daif akal kita, daif agama kita. Kita nih urang awam, ya kalo, anu, lemah iman, lemah akal, lemah ilmunya, lemah agamanya. Nah, kita nih daif tah. Umur pendek pulang. Kita 60, 70, ada nang kurang pada 60. Ya kalo? Dan bekal yang sedikit. Nah, sangu tuh seikitannya. Apa perjalanan panjang, sangu sedikit. Nah. Bahkan dunia ini seperti badiah. Badiah itu baduy, badawi, rantauan. Model kaya padang sunyi, rantauan ngarannya, yang banyak perampoknya. Perampoknya tuh ya saitan, ya iblis. Ya kalo, marampok, marampok pahala sembahyang kita, marampok khusyuk sembahyang kita, marampok sampai iman kita handak dirampoknya. Kayapa mati jangan beiman. Kayapa sembahyang jangan bepahala. Rampok kalo ngarannya ta. Nah, dinta. Jadi asyaitan kasariki jar. Saitan itu seperti pencuri, seperti maling. Ya kah? Nya mencuri ikhlas kita, mencuri khusyuk kita, mencuri ridha, tawakal, qanaah kita, mencuri sabar kita. Kayapa diulahnya kada sabar, kayapa diulahnya kada ikhlas. Nang kayapa kita kehilangan pahala, nang kayapa kita jangan beribadah. Oh, kada gegampangan perjalanan spiritual nih. Lah, banyak rampoknya. Yakni saitan dulu. Nah, dinta. Jadi jelas kita mengharap kadada lagi kita hamba yang lemah, umur yang pendek, bekalnya sedikit, perjalanannya panjang, rampoknya banyak. Kadada lagi kita mengharap kecuali nang harapan kita satu aja, pertolongan Allah Ta'ala semata. Mudahan Allah Ta'ala menolongi. Jazab, majzub, ya kah? Diundang Tuhan, dikiau Tuhan, dipanggil Tuhan. Kalau memandang kita, Bu, untung ai sulit. Cuma munnya memandang pertolongan Tuhan, kadada nang sulit. Nah, kadada ta. Nang kaya subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Di dalam kitab Mi'raj, kitab Dardir kah ngaran kitabnya ta? Banyak ai lagi kitab Mi'raj selain Dardir. Nah, di dalam kitab Mi'raj itu, dari Mekah ke Baitul Maqdis, Syam, itu perjalanan sebulan. Pulangnya berarti sebulan, 2 bulan, 60 hari nih. Munnya kitab ganapakan 30 sebulannya, 60 hari. Ternyata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj itu lailan, lailan qalilan, sedikit malam. Antara 2 jam ke 3 jam. Ada di kitab Nuzhah tuh, hawalai ya, antara 2-3 jam. Iya kalo, umpama jam 2, jam 3, jam 4, kan, 2 jam lo, mun jam 4, jam 5 umpama, sekitar 2 ke 3 jam. Gitu ta. Ini kalau beunta 2 bulan. Jadi kalau kita mengukur diri kita, kita hamba, kada masuk akal. Kita hamba nang daif, umur yang pendek, bekal yang sedikit, perampoknya banyak. Dimapa handak dapat rida Allah, dimapa handak hati bersih, anu, jangan berkecil hati, jangan memadahkan itu perkara nang mustahil, itu perkara jaiz, perkara harus, yang penting kita lawan Allah kuat-kuat. Ya kah? Artinya dengan pertolongan Allah, dengan padalnya Allah, dengan rahmatnya Allah, dengan kasih sayang Allah. Mudahan kita makrifah lawan Allah. Mudahan kita wasil kepada Allah. Ya kah? Mudahan hati kita barasih. Ya kah? Sebelum mati kita tah. Nah, dintu gampang ai begitu kan. Dintu tah gampang begitu kan tah. Gampang Tuhan nang handak menjazab, majzub, menarik itu nah. Gampang kalau maukur langkahan kita, diri kita kada mampu kita. Dengan memandang keilmuan kita, amal kita, keimanan kita, kita khuliqal insanu da'ifa tadi. Ya kah? Memandang umur kita baina sittina wa sab'in, antara 60 70. Ya kalau kada cukup umur gitu nah. Nah, dintu. Apalagi banyak rampuknya, banyak mawani-mawani, syawagil-syawagilnya. Oh, kada mampu kita. Cuma bagi Tuhan itu mudah bagi Tuhan. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nah, dintu. Jadi kuncinya sama ini aja, mudahan istiqomah nuntut ilmu. Lah, istiqomah mengajar. Mun kada mengajar, belajar buntung ai. Sama aja. Sama aja. Sama aja. Ada ulun melihat di dalam kitab Kifayatul Adzkiya tuh, kan kita belajar di pondok Kifayatul Adzkiya nih jua nih. Nah, di dalam kitab Kifayatul Adzkiya itu ada musannif maulah contoh ampat orang, ampat contoh orang itu wasil kepada Allah. Empat contohnya. Apa di antara nang ampat itu nang maulah wasil kepada Allah? Itu di antaranya adalah istiqamah menuntut ilmu atau istiqamah mengajarakan ilmu. Itu tah. Istiqamah. Istiqamah nang murabbin nas nih nah. Itu tah. Istiqamah aja, istiqamah aja. Nah, itu tah. Jadi belajar istiqamah, mengajar atau mengajar istiqamah. Itu tah. Ya kah? Kita kada mampu mengajar, belajar kita. Mudahan belajar sampai ke mati. Mudahan dosa diampuni Allah. Nang ini nang kita harap, nang kita nang kena majzub jazab ditarik Allah tah. Nah, dibersihkan Tuhan hati kita, ruhani kita, diberi Tuhan ilmu makrifah sebelum mati kita. Ndak mustahil. Ndak mustahil. Kalau maukur-ukur nang ada nih, jauh banget langit lawan bumi. Ya kalo? Cuma sesuatu kehendak Allah kada ada nang kada tulusnya, kada ada nang mustahilnya. Munnya Tuhan mahandaki toh. Nah, ya kalo buntang? Satu. Yang kedua, ada lagi di antara orang yang kedua itu jar kasratul aurat. Orang tuh banyak bisi wirid. Wirid puasa di siang hari, wirid sembahyang di malam hari. Abit nih. Tadi kan pintangan ilmu, nih pintangan amal. Jadi ada pintangan ilmu urang tu wasil, ada pintangan ibadah urang tu wasil. Katuju puasa Senin, Kamis, puasa putih inya, puasa Daud, puasa Maryam. Ya kah? Malamnya bangun tahajud, ibadah inya di malam hari. Kita kebanyakannya mangaruh sampai subuh. Ha, itu tuh. Kita nih kada maslak, kada suluk, kada menjalani, kada maamalakan nang didangar. Seumur hidup kita di sisitu jua. Di sisitu jua tuh artinya kada berjalan, kada wasil. Ini dia tah. Nah, jadi urang bahari itu dintu tah dua sudah kasratul aurat nih. Buka kitab Kifayatul Adzkiya. Ada yang ketiga, urang itu wasil biberkatil khidmah, berkat behadam, behadam ke urang alim, behadam ke santri, kan, behadam kepada urang abid nang paibadah. Behadam ja gawian. Tukang parkir aja hidup. Cuma karena Allah ikhlas bisa wasil lawan Tuhan, istiqomah inya. bisa wasil, khadam jadinya, khadam khidmah. Buka di dalam kitab Kifayatul Adzkiya. Dua, tiga sudah. Behadam nih, behadam lawan orang alim nih. Bisa wasil lawan Tuhan. Apa kada wasil? Yang terakhir, yang keempat, yang diulah contoh di dalam kitab Kifayatul Adzkiya itu adalah orang nang at-tasadduq. Orang nang beusaha, orang yang bekerja, orang yang cari duit, ya kah, orang itu berbisnis, orang itu ke pasar, orang itu bekebun, orang itu behuma, ada duit, selain nafakah, inya ditasadukakan lawan orang-orang saleh. Ada pundukan kada kawa bayar SPP, inya membayari. Ada orang maulitan, orang ada burdahan, inya wadainya, inya nasinya. Ini termasuk lorong wasil kepada Allah. Ini termasuk lorong hati berasih, insya Allah. Ini lorong dapat ridanya Allah. Jadi ketika membaca kitab Kifayatul Adzkiya nang ini nih, nang ampat ini, kaingatan ulun Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Ternyata yang ampat itu auradul hayat, wirid hidup kita. Wirdul ilim, ima-ima mengajar, ima-ima belajar atau mengajar belajar, alaikum bil ifadah wal istifadah. Yang kedua adalah wirdul amal, ya kalo, bangun malam, tahajud, ya kah, puasa, Al-Quran, Dalail Khairat, Istighfar Hasan Basri, Ratib Atas, Wirdul Latif, Sumtu Durar, Maulid Al-Habsyi, Burdah. Itu termasuk wirid. Wirid tuh. Itu yang kedua itu di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Kemudian ada wirid berkhadam, khidmah tadi, khidmatus salihin tadi. Baik behadam lawan urang alim, berhadam lawan pundukan, behadam lawan urang nang abit paibadah nang bamaulitan tadi. Kan? Yang terakhir, urang tuh cari duit. Cari duit tuh bagus. Cari duit yang halal, napakah untuk diri anak itu wajib, kemudian tasaduk disadakahkan untuk agama Allah. Ternyata ampat ini mirip dengan Kifayatul Adzkiya. Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali dengan Kifayatul Adzkiya. Ya kalo? Nah, jadi ini yang keempatnya itu amalan wasil kepada Allah. Itulah perjalanan spiritual kita. Gitu. Jangan cari duit aja sebuting. Ya kah? Jangan cari duit ja. Ada majelis ilmu, ada maamalkan ilmu, ada behadam urang saleh, ada besadakah di jalan Allah. Jangan ditinggal nang ampat buting itu. Nang manakah lorong dapat ridanya Allah? Kita kada tahu sama itu. Dalilnya ada dalil. Berkata Sahibul Burdah, pengarang Burdah, Imam Busairi kah? Ya kalo, Muhammad Al-Busairi nih. Ada kalo salawat Muhammadiyah jar. Ya kalo. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin minad duru'i wa an alin wa an utumi. Wiqayatullah, ay himayatullah, bermula pemeliharaan Allah. Allah tuh nang memelihara daripada kejahatan urang kafir Mekah, bebuhan Abu Jahal dengan kakawanan-kakawanan Abu Jahal. Ini sudah rapat sudah. Punya malam dihadap nih Muhammad kita bunuh. Rak tuh sudah apa hasil rapat dah. Jar saikung diusir, jar saikung dikurung, jar saikung A B C D. Kesimpulan rapat, bunuh. Kada gagampangan. Nah, cuma Tuhan bajagaan lah, Tuhan tuh bajagaan. Tuhan tuh, nah, jadi alhasil, bah, banyak urang nang mancari tuh. Itu tak banyak nang mancari, logikanya dapat tak. Cuma ada-ada ja lurungnya kada dapat kam. Itu tak. Nah, jadi wiqayatullah, pemeliharaan Allah, wikayah-wikayahnya ala Muhammadin wa Abi Bakrin. Ala Muhammadin, atas dirinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar. Nangapa gerang? Aghnat. Itu mengayakan, menyugihkan, kada berhajat. Kan urang kaya tu kan kada berhajat. Mengayakannya, kada berhajatnya wikayatullah itu an mudha'afatin minad duru, nomor satu daripada berlapis-lapisnya. Mudha'afah tu berlapis-lapisnya minad duru, daripada baju-baju besi. Duru tu baju besi. Baju besi, helmnya besi, ya kah? Telabangnya telabang besi, tumbak, panah, kada kena ke badan kita. Anu, kada berhajat. Sidin pakai baju biasa ai. Kada pakai baju perang, kada. Selamat ja sidin. Ya kah? Yang kedua, wa an'alin minal utumi. Dan wikayatullah itu mengayaakan daripada tingginya, alin tu tinggi, minal utumi, daripada binting. Utun, utum tu maknanya husun, hisnun, binting. Kada dibinting. Apa ada bintingnya? Guasur ha sebuting. Di kitab tu jar, di tarikh tu, seandainya lau nih, lau lah, lau menjinguk samitu nah. Menjinguk samitu, kelihatan Abu Bakar Umar tu kelihatan. Kelihatan. Cuma hati tu tertutup. Nangapa jadi tertutup? Karena di gua itu ada laba-laba. Sarang laba-laba nah. Kemudian di atasnya ada burung, burung apa tuh? Burung merpati kah, burung dara kata. Behintalo situ ta. Dua buting tuh aja. Laba-laba lawan burung dara. Behintalo di atas guha situ ta. Berarti timbul kan logika, logikanya kada mungkin Muhammad Abu Bakar masuk di sini. Munnya masuk, hancur sarang laba-laba. Ya kah? Kada mungkin behintalo, bukah burung. Nah, dinto. Lalu kada menjinguk. Han, Tuhan tu kam gampang ja, kada bebinting-bintingan. Sababnya laba-laba lawan burung dara tu aja. Nah, dinto ta, burung dara ta. Oleh karena itu, laba-laba itu ada dua jenis. Ada laba-laba itu makruh dimatii. Lah, ada nang bulih dimatii. Nang beracun dimatii, nang kada beracun kada dimatii. Sama itu tuh laba-laba tuh. Cuma ingatakan sarang laba-laba tu jangan jua dalam rumah. Kada bagus jua. Anjurang apa, panghalang pintu rajaki. Kena urang kada jadi maanjuri nang kadada sakurangnya jar. Berapa rumah kaya guha. Bujur jua lah gitu. Panghalang pintu rajaki. Gitu. Itu di kitab ta. Burung dara tu, burung merpati, burung dara tu di Mekah, di Madinah tu, di halaman Masjid Nabawi tu, di halaman Mekah tu, oh, nya tarabangan. Gitu. Jadi buhan kami munnya tulak umrah, tulak haji, mudahan umrah haji. Nah, mun kawa buntung ai mulai banua ni nah. Ya kalo, tukarakan nang apa itu, bubur kacang lah itu nah. Katuju banar jar. Katuju bangatnya. Katuju bangat. Jagung kaganalan ngatakan. Ya, tenang, anu, bubur kacang yang ijau itu. Oh, katuju bangat inya. Rupanya nang makanan nang ada tuh nya rancak sudah. Ini, oh, nyaman jar nih. Nih dari Indonesia nih. Ulun jua nambahi gitu ta. Ganal bangat pahalanya tuh kan, ganal bangat pahalanya. Ulun ingat bangat bahari ta, waktu almarhum Guru Bakri singgah di rumah Habib Abu Bakar Al-Attas yang di samping Masjid Pancasila. Nah, hari Jumat tah. Pas ulun Jumatan di rumah sidin tu jua. Gitu ta. Habib Abu Bakar Al-Attas nih. Gitu. Jadi bepadah pada nang tulak umroh membawa jamaah. Jadi sidin titip duit, nah duit. Tukarakan umpan burung di sana. Itu tuh. Hah, itu aja sidin. Betitip duit, inta tukarakan, makani burung di sana. Kada gampangan. Nah, jadi alhasil itu aja tuh lah, itu aja. Tuhan tuh lah maulahkan aman lah. Nah, maulahkan aman. Nah, kalau kita arti wikayatullah ala Muhammadin wa Abi Bakrin. Atau bisa jua kita artii sama ini bait yang pertama tah. Wikayatullah, wikayatullah ala Abi Bakrin. Allah memeliharakan Sayyidina Abu Bakar biberkati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat Nabi Muhammad. Berkat Nabi Muhammad. Jadi Abu Bakar ini umpat jua salamat, kan biasanya diinta Abu Bakar ini nah umpat jua salamat daripada kezaliman urang-urang kafir. Mengapa gerang? Karena Abu Bakar nah jiwar, jiwar, sahib, sahib, bakawan, baparak lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita katuju memaraki Nabi Muhammad. Napa gerang? Salawat. Napa gerang? Mutabaah, menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad. Hati mudahan cinta lawan Nabi Muhammad, rindu kepada Nabi Muhammad. Ya kah? Untuk bibir kita salawat lawan Nabi Muhammad. Ujung rambut, ujung batis mutabaah kepada Nabi Muhammad. Hati kita mahabbah, makrifah, cinta lawan Nabi Muhammad. Mudahan di hati kita ada Nabi Muhammad, mudahan di bibir kita ada Nabi Muhammad, mudahan di ujung rambut, di ujung batis mutabaah kepada Nabi Muhammad. Ya kalo, Bu Untung? Nah, dintu Bu Untung ai, maka kita hukum jiwar, maka kita hukum qarib, kita hukum suhbah. Sekalipun kada kaya Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali, mereka itu suhbahnya suhbah hissi, kita maknawinya barang. Ya kalo? Nah, dintu. Mudahan kita salamat dunia akhirat jua. Tuh bacaannya. Jadi bulih ada dua, wiqayatullah ala Muhammadin wa Aba Bakrin atau wiqayatullah ala Abi Bakrin biberkati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu artinya, dua buting tu artinya. Apa ujar pengarang Burdah? Masamani, masamani ad-dahru daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Masamani, masamani itu la yazlumuni. Zalama yazlimu lah, la yazlimuni. Tidak ada menzalim akan aku. Tidak ada orang yang menyakiti akan aku. Tidak ada orang yang menzalim akan aku. Tidak ada orang yang mengganggu akan aku. Ad-dahru, ulih masa. Dahru tu ijazul hazaf, ai ahlud dahri, ulih penduduk itu masa. Zaman idan jar. Zaman tu kada idan, yang idan tu urangnya. Urangnya nang idan. Zamannya itu ai tetap, urangnya nang idan. Bulan puasa jar, bukan si Ramadan nang puasa. Urang nang di Ramadan tu nang puasa. Ini lalu timbul, aku ja kada puasa, kan bulan puasa. Berarti yang puasa itu bulan. Atau kada bakal urang tak? Kada belajar ilmu balaghah gitu nah. Nah, jadi masamani ad-dahru, tidak ada yang menzalim akan ulun, ad-dahru ai ahlu dahri, ulih urang pada itu masa, daiman akan sebagaimana menzalim, wastajartu bihi wauhal. Wastajartu bihi wauhal, ulun bertawassul, ulun bersalawat, ulun mutabaah bihi, dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wastajartu bihi, istighasah. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Istajartu bihi, bihi Nabi kita Muhammad. Bertawasul, bersalawat, ya kah, mutabaah dengan Nabi kita Muhammad. Jadi insya Allah hidup ni beuntung ja, beuntung ja. Lihat Sayyidina Abu Bakar. Nabi Muhammad sudah ada jaminan keselamatan dari Allah. Kita pang tak ada jaminan. Mun handak salamat, paraki nang urang ada baisi jaminan. Takawan urang salamat, insya Allah umpat salamat. Kan itu bahasanya. Nah, gitu. Jadi Nabi Muhammad tuh kunci, kunci keberuntungan dunia akhirat, sa'adatud darain. Keberuntungan dunia akhirat kuncinya adalah di dirinya Nabi kita Muhammad. Nah, di dirinya Nabi kita Muhammad. Illa, kecuali, itu barangkali maknanya anu, bahkan. Wa niltu jiwaran minhu, dan niltu, memperdapati aku, jiwaran minhu, dekat, jiwaran tu dekat, minhu, daripada Nabi kita Muhammad, lam yudhami, nang tidak dizolimi. Han. Jadi baparak lawan urang nang salamat, maka saurang umpat salamat. Mudahan kita kaya Saidina Abu Bakar, cinta lawan Nabi Muhammad. Ya kah? Ya kalo, mencintai Nabi Muhammad, menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad, menjalankan syariatnya Nabi Muhammad. Nah, jadi kuncinya itu. Wallah, demi Allah, ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Tidak beruntung urang yang beruntung kecuali bakawan lawan urang beruntung. Kada beruntung urang yang beruntung kecuali bakawan kepada urang yang beruntung. Beruntunglah Saidina Abu Bakar Siddiq nang bakawan lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sudah ada jaminan pemeliharaan. Selain Nabi Muhammad tak ada jaminan. Cuma ketika Saidina Abu Bakar bakawan, bersahabat lawan Nabi, sekalipun mereka diteror-teror oleh urang kafir Mekah, tak ada baju rantai, tak ada binting, ya kah? Cuma berkat Nabi kita Muhammad, Saidina Abu Bakar pun selamat. Bakawan lawan urang salamat, insya Allah tajangkit salamat. Nah, sama itu tuh. Sama itu. Jadi luar biasa beruntunglah anu urang-urang bahari. Nah, maksud ulun tuh sama ini. Maksud ulun sama ini, ada di antara urang nang wasil lawan Tuhan itu lurung salawat. Lurung salawat. Ini kisah. Yang cerita ini almarhum Guru Danau. Mudahan dapat rahmat di kubur. Jadi almarhum Guru Danau ini kan mengaji di Bangil jua nih. Mengaji di Bangil. Jadi jar almarhum Guru Danau, Guru Asmuni nih, Guru Danau. Jadi sidin ini bailang ke rumah paguruan, ke rumah guru, ke Guru Bangil. Bailang. Handak batakun, pian ini nah jadi wasil, jadi makrifah, dapat ilmu laduni, dapat ilmu hikmah, hati berasih, inggih, nangapa wiridnya, napa maslaknya, napa turuknya, napa saliknya, jalannya. Jadi jar Guru Bangil, sidin menjawab, ngizin istiqomah di dalam mengajar. Jadi oleh karena itu Abah Guru Sekumpul bekisah lo, Guru Bangil tuh beuntung ai garing gin belajaran. Bahkan suah jar belajaran sambil berabah. Kalau kita salismaan gin paraian. Murid sedikit gin ampihan. Parai lah jar. Kada banyak urangnya nah jar. Lain hati kita nih antara banyak lawan sedikit jemaah. Ya kalo, kita istiqomah banyak kah sedikit kah? Hujan kada hujan kah? Belajaran. Istiqomah. Ya kaingatan guru di pondok. Tes Fathul Muin. Nggih. Urangnya baempat, nang kada lulus betiga. Kada lulus betiga, yang lulus saikong. Jadi nang lulus saikong ini datang bailang ka rumah guru lawan kakawanan guru, jaka jadi nikahakan pang kawan nang betiga ni nah. Kayapa pian melajari ulun saurangan? Jadi jar guru nang melajari Fathul Muin, ikam jangan saurangan, sapanggal gin kulajari. Asa jangan hantu aja datang. Sapanggal gin kulajari jar sidin. Saking urang istiqomahnya tu nah. Jangan saikam saikung, sapanggal gin kulajari. Urang bahari tu banyak kah sadikit sama aja. Nang penting lillahi ta'ala. Hujan kah kada hujan kah, garing kah kada garing kah. Nang ini nang Abah Guru Sekumpul ta. Ulun melihat di TV jua pang, melihat kan hari Sabtu kan bebinian tuh. Abah Guru Sekumpul tuh pernah hari Sabtu bebinian belajaran sambil berabah itu nah. Menangisan urang. Ulun gin umpat manangis jua di muka TV tu, manangis tu nah. Istiqamahnya urang maajar tu nah. Ayo kada gegempangan cuci darah yo. Bah, panyakit di awak. Maitihi sidin maajar tu kada potongan garing. Padahal awak ni runcam, kana cucuk, kana suntik, kana macam-macam tu. Jadi kada aneh jadi wali itu, kada aneh, kada aneh jadi urang saleh itu, kada aneh. Mereka istiqomah. Itu guru Bangil tuh, itu guru di pondok tuh, itu Abah Guru Sekumpul nih. Ini sama nang hadir-hadir di sini nah. Mudahan istiqomah belajar, mudahan istiqomah mengajar, mudah-mudahan berkatul ilim, berkat ilmu. Ilmu itu kan ilmu Allah, sifat Allah kala. Yang kita tuntut nih ilmu Allah. Mudahan kita dapat ridho dengan ilmunya Allah. Nah, itu ta. Satu. Jadi Guru Danau nih jar pulang beilang ke Pasuruan. Tadi kan di Bangil nih. Jadi dari Bangil ke Pasuruan. Taliwati Darul Lugah nih. Ke mana ke Pasuruan? Ziarah mailangi Kiai Hamid Pasuruan. Nang kubur sidin di muka masjid Pasuruan situ. Apa sidin ngalih ditamui, ngalih ja waktu itu ngalih. Cuma sidin minta izin lawan Guru Bangil. Ya sidin bismillah, bailang ha. Kan izin guru, man udzina suhila, siapa dapat izin dimudahakan Tuhan. Sakalinya waktu bailang, keluar Kiai Hamid Pasuruan. Padahal kada ada HP lagi, kalu ai ada HP. Nah, muridku datang nah. Dada, keluar Kiai Hamid Pasuruan. Bailang silaturahmi. Jadi ketika bailang pertanyaan sama. Apa pertanyaannya? Guru, pian maulah wasil, hati pian barasih, pian dapat ilmu makrifah lawan Allah. Apa maslaknya? Apa turuknya? Apa jalannya? Ya kalo, banyak jalan menuju rumah. Ya kalo, nah apa maslak pian, jalan pian nih? Jawabannya qiyamul lail wa tilawatul Quran. Istiqomah bangun malam dan istiqomah membaca Quran. Itu Kiai Hamid Pasuruan. Jadi Guru Bangil ilmu, Kiai Hamid Pasuruan kasratul aurat, wirid, amal. Kan? Ayo kada gagampangan bu untung ai. Ini kita handak menyambati perjalanan maslak-maslak urang bahari nih. Nang maulah wasil lawan Tuhan nih, dapat kebersihan hati nih, dapat ridha Allah toh, dapat makrifah ilmu laduni toh. Jalan urang bahari toh. Lalu bailang ke Sekumpul. Sekumpul. Ke guru tah. Jadi waktu bailang ke Sekumpul, nggih. Jadi jar almarhum Guru Danau kisah, Abah Guru tuh menyurungi banyu lawan makanan. Jadi tamu lo nih. Abah Guru seorang nang besurung-surung. Nah, sidin sambil membaca salawat. Membaca salawat, menyair, menyair, mansyiir, bakasidah. Ini tata. Jadi Guru Danau ini handak bailang ke Abah Guru tuh sebuting ja pertanyaan nang sama di belakang tadi. Apa amalan pian nang maulah wasil nih, itu aja sebuting ja. Sakalinya jar Abah Guru Sekumpul nih belum lagi ditakuni, baucap dah, aku jar sidin wasil berkat salawat kepada Nabi Muhammad. Han bu untung ya ini nah. Wiqayatullah aghnat an mudha'afatin minad duru' wa an alin min utumi. Masamani dahru daiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Mudahan kita katuju baparak lawan Nabi Muhammad. Siapa urang yang paling akrab kepada Nabi Muhammad adalah aksaruhum salawat. Urang yang paling banyak salawat kepada Nabi kita Muhammad. Gitu. Berarti kuncinya handak salamat banyaki salawat. Kan itu tuh natijahnya tuh. Kita ni dalailnya ada, burdahnya ada, basaudannya ada, sumtu durarnya ada, dibainya ada, muntung kita nang kadada. Han, dimapa lagi? Nah, ini data. Nah, jadi urang-urang bahari itu, itu buntung lah, maslak urang ada, ada jalan urang tuh ada urang bahari itu. Kada mau kada dijalani. Saumur hidup mun kada dijalani, di situ jua, di situ jua. Nah, dinta. Banyak, talingkau. Walal tamastu gina daraini min yadihi. Tidaklah ulun menuntut. Wala tamastu ay walam atlub. Ulun tidak menuntut gina daraini, kasugihan dunia dan kasugihan akhirat, min yadihi, daripada dirinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun kada menuntut ke diri Nabi kesugihan dunia akhirat. Apa kesugihan dunia? Kasugihan dunia mudahan sugih ilmu. Kasugihan dunia mudahan sugih hati. Kasugihan dunia mudahan sihat badan. Ya kah? Kasugihan dunia mudahan panjang umur. Ya kalo? Nah, kasugihan dunia mudahan bisi harta beberkat. Ha, kasugihan akhirat mati husnul khatimah. Kubur raudhah min riyadil jannah. Di padang mahsyar mudahan ashabul yamin. Nah, ulun kada menuntut ke diri Nabi Muhammad. Kan dituntut itu ke Allah. Nah, ini nang bait yang ini nih, anu, syatar awal deh. Bait ketiga di kitab nih. Nah, ini menunjukakan bahwasanya Imam Busairi itu kada termasuk gulu. Gulu tuh kalimpatan memuji Nabi Muhammad. Kada. Artinya tahu aja toh. Allah, Allah lah segalanya. Segalanya itu dari Allah. Cuma berkat Nabi Muhammad. Nang ngintu nang kita sahit. Berkat Nabi Muhammad. Urang-urang Wahabi, urang-urang yang kada senang dengan ahli sunnah, mereka memadahkan burdah ini syair-syair nang kalimpatan. Ujar urang nang kada senang. Padahal lihat, walal tamastu gina dari min yadi. Aku tidak menuntut kesugihan dunia akhirat daripada dirinya Nabi Muhammad. Yang dituntut itu Allah, bukan diri Nabi Muhammad. Cuma mudah-mudahan dapat sugih dunia, sugih akhirat berkat Nabi Muhammad. Itu yang dimaksud. Nah, illa kecuali istalamtun nada min khairin mustalami, khairin mustalami, baidapat. Kecuali istalamtu ay akhadtu, akhadtu mengambil aku, an-nada al-ata, akan pemberian, tetapi aku mengambil akan pemberian min khairi mustalami, sepaling baik-baik orang yang diberi salam. Siapa khairi mustalami? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya jurang berkat Nabi Muhammad ta. Ngintu nang diunting urang. Nah, jadi alhasil di antara urang wasil kepada Allah adalah di antaranya lorong salawat. Bahkan ulun pernah ceramah waktu itu, yang membawa ulun panitia tu menyatil kaset waktu Abah Guru babacaan di keraton. Berarti kaset bahari tuh. Kaset bahari. Gitu. Nah, nang ulun dangar tu apa, Bu Untung? Ujar sidin, ujar sidin nih, ini jar sidin lah kada apa yo, kada bahaharatan kada sidin. Kada bahaharatan kada. Murid katuju membaca salawat. Guru kurang salawat, si murid tu jar sidin martabatnya lebih tinggi pada guru. Itu ceramah guru sama itu. Murid ini martabatnya jauh lebih tinggi pada guru. Jauh lebih tinggi pada guru. Apalagi urang itu guru, banyak salawat, maginnya ai murid tacicil. Si murid, murid banyak membaca salawat, guru sedikit membaca salawat, martabat murid itu jauh lebih tinggi daripada martabat guru. Ibaratnya juriat, juriat sabik ngarannya, bukan juriat lahek apalagi mahek. Han? Apalagi mana guru, mana banyak salawat. Tacicir buntung ai. Tacicir kita. Mudahan kita cinta lawan abah guru. Amin ya Allah. Nang sadikit salawat ngini, nang kada beilmu ngini jua. Ha, itu ta. Jadi kada gegampangan salawat ni lah. Salawat ni masya Allah, masya Allah. Masya Allah salawat ni masya Allah. Itu ta. Mudahan katuju baca salawat. Amin. Banyak salafus saleh daripada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan waktu yang singkat. Kan? Singkat ja. Ternyata mereka wasil kepada Allah dengan karunia Allah dan memandang serta membesarkan kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa di antaranya? Di antaranya Rabiatul Adawiyah, Fudail bin Iyad, Ibrahim bin Adham, Malik bin Dinar, Syakik al apa ta? Al-Balkhi, Al-Bilkhi, Al-Bulkhi. Nah, kena dicari. Sahibul Burdah, nah termasuk pengarang Burdah dan lainnya, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Han. Di kitab Minhajul Abidin, buntung ai, karya Imam Al-Ghazali, di dalam kitab Minhajul Abidin tu ada urang tu wasil jar bepuluh-puluh tahun. Ada urang tu wasil setahun, ada urang tu wasil sebulan, ada urang tu wasil seminggu, ada urang tu wasil sejam, ada urang tu wasil, nah, tasarah Tuhan ai lah. Urang tu handak dijazab Tuhan tu nah, ditarik Tuhan, tarik Tuhan. Ada kalo kisah nang badua baading. Dasanak saikung ahli ibadah di atas sotoh, di atas luting. Malam manahajud, siang puasa. Ada adingnya, dasanaknya di luar rumah. Minuman, maubat, gawian nang kada bagus. Rupanya kalalawasan tu timbul ada ubah hati. Ujar nang kaka ni, ujar nang dasanak nang baibadah ni, aku ni banyak dah ibadah. Handak marasani kaya ading pang. Kaya apa gerang di luar sana. Nah, rupanya nang ading tu dintu ja jua. Asa dulak dah maksiat nih. Kadada katanangan jiwa. Handak maumpati kaka. Jadi saikung naik tangga, saikung turun tangga. Rupanya di tangah lurung tahangkup. Jadi listrik kalo bahari. Gugur, mati badudua. Nah, ternyata yang ditarik ke surga, yang naik. Yang ditarik ke neraka, ternyata yang turun. Artinya tu bagi Tuhan tu gampang menjazab. Intu ta, menjazab tu nah. Jadi alhasil kita jangan putus asa daripada rahmat Allah, jangan ada kata-kata mustahil, kada mungkin. Yang penting istiqamah di dalam ilmu, amin. Istiqamah di dalam ibadah, amin. Mudah-mudahan kita dapat makrifahnya Allah. Mudah bagi Allah, mudah bagi Allah, berkat Nabi kita Muhammad. Amin. Alhasil, dunia seperti as-siratal mustaqim, dunia ini seperti siratal mustaqim. Jadi dunia ini, ad-dunya mazra'atul akhirat, dunia adalah pahumaan akhirat. Mudah-mudahan kita bisa menggunakan umur, ra'sul mal, umur kita untuk membawa umur kita ini di dalam ilmu dan di dalam amal. Di antara amal saleh adalah Al-Quran dan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian pada ini kitab halaman 6, selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, mudahan segala hajat dunia akhirat mudahan dikabulakan Allah, mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.